Zeddún Mog bagiye akéri Agostor 5 tarikká bum maijjé, itará 3 tarikká daiyoré aigiyói. Kiyá, itará nafá iccu goijjé de yián hoi fare. Neta ókkole duni kulti fucá háiye de yián itará hoi faijjé. Ótoba ene duni kulti fucá háiye. Bormattú, Mogottú. Duni kulti fucá háiye neta ókkole. Honó zoriya, itará na Bormare mari fare, na Mogore mari fare. Te itarattú ki gora fore? Daiyoré aija goi fore. Daiyoré aigiyói. Ehón ere uggwá manúic, duwá manúic, fañsswá manúic itarare bonduk wagera loi dile kissú, héndilla kissú manúic asé zimmadari loiyóre. Manúic hínere Borma sorkare añára ere hoódde, furun súa golai di kúl hoilla gorér hoódde, manúic hínere furun súa golai diyére kúl hoilla gorér. Toi manúic hínottú ze honó halotor uore intú kissú manúic ere loi zai diya forer. Toi ítara kúb bail der, ítara kúb dicár bail der. Kiyólla dedde, norom sorom ói, ze bondukor zimma añáráre do, thiañr zimma añáráre do, tuáñra manúic do, ettefak ó. Te ettefak, ettehad óibolla bóliyore kemot uggwá kuñir ettefak ói no fare. Kiyá? Kuñire ezzone há din, ar uggwá kuttaye há din, ar ezzone ar uggwá kuttaye dei no fare. Hétolla kuñir ettefak ói no fare. Falluwa kuñir ók, ya baza kuñir ók, ettefak ói no fare. Kuñire dañtore engori cíya goille beci federa ó saiyó na, cída kuñir udda. Baki raha ítara abbar kemot uggwá tuáñrar fiçe uore plan loiye. Héçe za thiañ foicá hóssa gora forer, hóssa goijjé. Ó bi, añárar koumottí oinno Buddhist zati ókkole foran basa de híbare Bhogoban hoó. Keén hoó de? Foran basa de zibáye. Foran basa motolob ítara dhaktorore Bhogoban hoó. Tui yó idde Bhogoban, tui añáre basaiyó de hoó. Thiañ foicá diyan dud háibolla dile híbare yó maa hoó. Sóole dud diye yá uggwá maa. Ba maattú dud há de, dud ze de ítare maa hoó. Ze jan basa ítare Bhogoban hoó. Iín kuffar ókkolor hodún alamotor bútotti. Ei añárar decór mazé koume mane de beci issá, 90 fisót, 80 fisót koume mane de mastorore, auzubillahi minash shaitanir rajim, moloire, 80 fisót koum ókkole mane de moloire, 20 fisót mane de mastorore. Accá, ene? Te ehón Bormar mazé manúic ín loi zaibolla bóliyore, hítarattú honókkan zodi rasta ektiyar gora forer en hoódde óile, hon, hare loi gora forer, 80 fisót zare mane koume hítare loi gora forer. Tui to de thiañ sára no za. Eçe yó thiañ beggúnore diya no fore. Híyan tui 10-20 zonore dilo, dóro na. Kemor mazé ehón bor moloi honnú asé, nam dóri hoile fun sai guta maijjé buli taribo. Dhaktore zodi fun seddur golai de, funottí, yián honó sual nai. Zodi añí uggwá sinda yó mari, zubane ehór hoi, ehór hotá yó hoi, tar nam dóri, ítalla bára muckil ói zagói. Hotá buijjó né? Tetalla nam hone dórer, kemor mazé ehón boro mula sáb kualat diba honnúa. Ítalla mattú cóñço cóñço dui sair fañs zon ítar bodyguard asé de ín honnúa. Ítarare dóijje. Hone Bormattú ze aiccé te, Bormattú rosmi zara aiccé tara, ítarare dóijje. Ó Laldiya mazé nicá gorí uggwá accíl de, zoilla diya, tuta diya mazé, iyan mazé, Debinna nicá gorí uggwá no accíl de, nicá ticá beci to de Bangladecor mazé sorkare de asé, 46,000 kuthi tiyar metric ice, de asé, nicá dóijjil de. To e metric ice nicá ibar giros ziba asé, ibar iya ki nam hoó de, ami sab gusi dari loi eriya, Malaysia to aiccé de, nam no hoó de añí zani. Ibare dóijje, te Atifarar uggwá gada asé, ibare dóijje, Foti Nainjongor ek gada asé, ibare dóijje, Salibarangor ek gada asé, ibare dóijje, mani, Fattirkillar ek gada asé, ibare dóijje, milariya, mani, eilla ata hasar zuin gada zuin asé, beggún tuwai rodot dol óiye. Dol óiye hoódde añára koumor ham goríballa solluk óidde.